eze ngaphambili azotsho yonke into uThixo ayibekileyo. Phansi khawuhlabele kusekho umuntu ohlabelelayo. Hayi ngakahlabelele nje bangaba ukhona nemic kuye. Ixesha esalicinga ke iculo mandicele ke ukubulisa ndibulise utata umfundisi uMjungula nomama ndibulise ke i-leadership yalapha e-Christian family. Xa ndisithi ke i-leadership ndiqala kwi-governing body ndikuya kwi-departments zonke. Ndibulise ke abefundisi abalapha tata nomama uZibi, ndibulise nabandihamba nabo, ndibulise otata bonke abakhona nomama nolutsha nabantwana nabandishiye banakanene ngoku. Amen. Ayandishiyanga mntu. Sekuthiwa ke kodwa ndingutata uMkhatshane, ndiyakholwa mvanje ndiyathanda ukuzi-introduce njengomntu okholwayo then ndiyilandelisekele ithi ndisindisiwe, kuba sindiqaphela uba sibanintsi thina sithi sisindisiwe sengathi ngokukhona nabanye abathathe nje itayitile leyo yokusindiswa, hayi kuba besindisiwe. Amen. uThixo ke ndiyamthanda, ndiye ndive ke abantu bethi bayamthanda kodwa uqaphela uba sengathi liculo ngoku eli, hayi ukuba utsho kuba emthanda nyani, kuba uthando zizenzo ayingomazwi. Amen. Ndinomama ke nam wasekhaya unkosikazi, sadibana sibancinci. Amen. Hallelujah. Mna ndakhulela ngapha eNtabankulu apho kusekhaya khona. Amen. Ndandine friend, a bosom friend, umfana esadibana sifunda u2, saqhubeka sathi sawuphuma ku10 wakwaNosenga. Ngoku ke ndikhwanqiswe kukuba hayibo kukhona umuntu wakwaNosenga apha. Andazi ke uba uThixo wayenza kanjani ke, kodwa ke kwagqibela ke engunkosikazi wam. Amen. Hallelujah. Andazi noba mhlambe ndacinga uba uzofana nalaa mfana owayifriend yam, kodwa kona ndaqaphela xa sesihleli uba abafani, ngoba owamfana ayisengomfana ngokumdala kakhulu ngangam. Amen. Sasivana, into endandiyithanda kuye wayengaphaphi,
sihlale phansi sincokole ngoba ndandingaphapha esikolweni. Amen. Hallelujah. So ke sikodwa uThixo usenze nonkosikazi saba best companions. Sangqinelana aphe kungafanini kwethu, sangqinelana kodwa ngendlela engumangaliso. Amen. Ngoba mna xa undijonga ndibonakala ndingumuntu othambileyo. Amen. Yena uyarhwaqelisa. Atsho noma umuntu berhalela ukusondela ecakwam kanhlehlana ithize kodwa hey abona hallelujah. Bathandekayo, ndicela siqaleni umsebenzi lo endimenyelwe kuwo apha. Kokuqala ke mandibulele kutata umfundisi ne-leadership yalapha oba nicinge ngam. Andingomuntu othanda ushumayela, kwamna andikuthandi. Njengoba ndingathandi kuthetha, andikuthandi ukushumayela. Kodwa ke ndiyabulela uba ndinikwe i-opportunity uba ndithethe ngoThixo. Amen. Ndinikwe isihloko apha esithi the call to raise godly children. uThixo ungasonke singathi xa sifumana abantwana sibakhulise ngendlela yokuba babe noThixo. Yitask ke le ekwizinga eliphezulu ngendlela engenawulinganiseka. Okokuqala umntwana angeke umlinganise nanto, ngeke umcomparison nomzi wakho wakhileyo omhle oyimention, ngeke umcomparison nenqwelo oyithengileyo esemgangathweni. Ukuba inqwelo iyatsha ngapha nendlu enomntwana iyatsha ngapha, ngeke ugijimele enqwelweni echayo, uzawugijimela endlini uyohlangula umntwana. Amen. Now ithetha uba ke ngoku lo muntu esizothetha ngaye indlela abaluleke ngayo, ubaluleke ngolwahlobo olusondeleyo ebuthixweni. Amen. Abe iBhayibhile isithi uThixo wamdala umuntu waba ngumfanekiselo wakhe wafana naye. So ithi ke ngokulento akalinganiseki. So izinto zimbini ke ngoku, ngoba uThixo xa emzisa umntwana lo kuwe, emzisa kuwe, precious as he or she is, ekwelo zinga lokubaluleka, uze wena one umneglect, two umabuse. Umabuse kanjani? Awuyenzi lento uThixo ebelindele uba uzokwenza yona. Amen. Kungcono tata umfundisi walapha ekhaya xa kusithiwa awukholwa. Kodwa eyona nto embi kukuba
ucharjwe nguThixo akuvulele ityala loba wena being a Christian ungumzalwana awukwazanga ukukhulisa umntwana abe yilento uThixo afuna yona. Yeyona nto embi nesona sono esikhulu. Amen. Ndikhalela nje ke kwalapha ekuqaleni ke ndifunde nje i-definition ukuba xa kuthethwa ngalento kuthiwa it's a godly child, kuthethwa ukuthiwane. A godly child is a child who honor and obey God, often described as having faith in Jesus Christ as his or her savior, mostly characterized by obedience to his or her parents and having a desire to live a righteous and sensitive to God's guidance. Amen. So, xa kuthethwa ke ngomntwana ogodly, ngumntwana omhloniphayo uThixo futhi emthobela. That is i-duty ke yethu kukuba sikhulise lo mntwana amhlonele uThixo, amthobele, azenze izinto uThixo afuna zenziwe ngabantu. Kwangaxesha linye angamhloneli nje uThixo emthobela, kodwa ekhona phaya kwi-salvation kaKristu. That is, emamkele uYesu abe inkosi yakhe nomsindisi wakhe. Hallelujah. Now, lento iphindi ibe nomphumela wokuba lo mntwana abathobele, abalulamele abazali bakhe. Ngobani ngabaphi abazali bakhe? Nini nanimzeleyo. Then uqala kuni kuqala. Nina ke ngoku nibe lento sele nimenza ukuthi makangathobeli nina qha, kodwa everybody okwizinga lenu as parents nabo makabathobela abo bantu. Amen. Okay? Aphile ke ubomi bobulungisa, aphile ngendlela isikhokhelo esisuka kuThixo angasixwayi, kodwa ibe yeyona nto ayifunayo. Because umuntu lento ithi isikhokhelo esisuka kuThixo, uThixo nguye odecidayo ngumuntu. Utata uZibi zange azalwe esithi mna nzoba ngumfundisi, Amen. Kodwa through being sensitive kwi-guidance kabani? kaThixo, uye kwahamba wasensa ukuthi uThixo uyambiza. Amen. Now wayivumela lento because akubikho mpumelelo kweli cala uThixo angakukhokhelelanga kulo,
kodwa impumelelo yakho ikweli cala uThixo athi no wena in particular wena ndifuna kwenzeke kanje, uzohamba ngolhlobo, uzokwenza lento apha ebomini bakho. Amen. Hallelujah. Now lento kuthiwa ke ukukhuliswa komntwana, umntwana ukhuliswa efemelini yakhe ngabazali bakhe. Abazali xa kudibana utata nomama nabantwana, that group iye ibizwe ngoba is a family. Now ifamily ke yakha into ezininzi. As much as uba ifamily isakha i-community, iphinde iqhubeleke ebuninzini babantu kude kwenzeke isizwe sonke, yonke lento isuka efemelini. Amen. Now nasembusweni ebukumkanini bukaThixo ikakhulu ifamily idlala indima enkulu ukuze ubukumkani bukaThixo bube established, buzinziswe. Amen. Ukuba kuke ifamily yangabikho right, ayabana zisekelo eze right, noba kungathiwa sihlangene siyakholwa sisifamilies okanye sisuka kwiifamilies ezahlukeneyo, kodwa uba akulunganga emva kwiifamily zethu akulungi nasenkonzweni. Amen. Hallelujah. Umuntu wakhiwa kakhulu, abona abantu badlala indima enkulu ekubuilding i-character yomuntu, ifamily. Hallelujah. Thina singabefundisi sifika sekulula, sifika lo muntu sevele enesisekelo se-right through ifamily, ekwazi uba xa kuthethwa naye, xa kushunyelwa ilizwi likaThixo kuye, aphulaphule, athathe the right decision, amkele uYesu. Amen. Kodwa yonke lanto yakhiwe pha kuye yifamily, uba xa kuthethwa nawe you listen ene uphulaphule kakuhle uba lento lukhona na uncedo ozolufumana. Amen. Then kutsho kuvele ibandla esililo. Hallelujah. Amen. Now ifamily ke zahlukahlukene, kukhona uhlobo lwefamily apho kungutata nomama nabantwana, babizwe ke ngoku aba kuthiwe it's a nucleus family. Amen. Then kuphinde kube khona ke ngoku still kusathiwa ifamily, kodwa uqaphele uba apha ngoku kukhona nodadobawo, notata omncinci, nobani njalo njalo, kodwa abantu bagroupishene together and ba compact, bayasebenzisana. Kuthiwa ke xa bebizwa it's an extended family. Amen. Then kuyaxhomekeka ke, lukhona uhlobo lwabantu oluthanda lona ukusebenzisa laa nto kuthiwa yi-nucleus family. Uhlobo ngalunye
lunezinto ezincomekayo kulo, lube nezinto ezingancomekiyo. Amen. Umzekelo, oluhlobo lwe-nucleus family apho ngutata nomama nabantwana lu-right kakhulu apha ekukholweni, ngoba umzekelo bavumelana njengoba thina sikholwa apha ekhaya, asisawadla amadini, asisamakhonza abanye othixo, futhi noba abakhuluwa phaya bangabakhonza asiyi thina pha kubo, bavumelane. Kodwa kukhona i-disadvantage kolu hlobo, kuyenzeka baxabane banquzulane bebo babini utata nomama ngezinto abangafananga ngazo. Qhubeka i-crack apha kubo indawende ngokokude mhlawumbi babheke ezinkundleni beyofaka amaphepha divorce bengaziwa, kungekho omnye umuntu ozo intervene angenelele. Amen. Now that's why sisithi iba khona i-advantage kodwa ne-disadvantage injani ikhona. Amen. Kanti kwi-extended family wonke umuntu uye azincamele ezama ukuxazulula xa kukhona intoni ngxaki. Amen. Now kule topic ke sithetha ngayo kukhona into ekuthiwa yi-spiritual foundation of the family. Uba ngokwenkolo isiseko solusapho sithini, ngoba siso esizokwazi ukuproducer that godly child. Amen. Ukuba i-spiritual foundation sale family asikho, sibuthathaka, okanye mhlawumbi xa sisithi asikho sithetha ukuthi bomama notata, uba mhlawumbi utata lapha ekhaya uyazinxilela, akakholwa kana Yesu, kukholwa umama yedwa. Amen. That means i-spiritual foundation salapho selokhaya si weak, asikho strong. Therefore kusengenzeka soyisakale uba siproduce lena ntsika le godly child, lo mntwana oyika nokhonza uThixo, onoYesu, odume ngokuhlonipha abazali. Amen. Hallelujah. Ukuze esi spiritual foundation sibe si right, kufuneka ukuba both parties, utata nomama, babe bayakholwa banoYesu. Amen. Because bane role to play ukuze kwenzeke this godly child. Amen. Xa lento yokwenziwa komntwana omoyikayo uThixo kufana noba nimzalile ngokwasenyameni, kodwa ngoku istruggle senu sesoba niphinde nimzale spiritually ngokwamoya. Amen. Ene njengoba nimzala okukwesibini ngokwamoya, ikhona into enizoyibenefita ngokwasentlalweni yefamily yenu. Amen. Zikhona i-fruits
ezizawufumaneka ezimnandi lo mntwana xa ethe wazaleka. Kodwa uba akakhange akwazeke ukuzaleka spiritually, zikhona ke ngoku izinto ezizon-disadvantage. Amen. Senze apha ekhaya kungabi mandi, kube khona imini ube ngathi ungabona sowuthathe imithwalo wakho uhambe, qha ubethwe into yoba xa usuka kwakho uzawuthi uyaphi. Amen. Ubalekiswa ngumntakabani? Ngumntwana wakho. Kule mihla namhlanje kulula uba umzali awushiye umzi wakhe ngenxa yabantwana. Amen. Hallelujah. So abazali ke irole yabo kukuba batyale isidi, imbewu yokukholwa kulo mntwana. Banganeli kuyityala nje, ukutyala ndibe kukugqibela phantsi komhlaba, kodwa abaneli kuyityala, kodwa kufuneka baqede bayinkcenkceshele. Amen. Now yirole yabazali ke le. Xa umuntu etyalile awuvela ufaka ukhozo phansi komhlaba uthi ngoku ujongilelo vele uthi luntshule. Amen. Kodwa uyankcenkceshela and wait, ulinde. That means kufuneka unayo i-patience ukukwazi ukulinda, because ukuba ngaba awukhange ulinde wakhawuleza waxhoma, ngeke ude uzifumane ezi results uzirhalelayo. Amen. Hallelujah. Now sithi ke spiritual foundation esi se-family. On the other hand, njengoba abazali benale nxaxheba, benale role to play yoba mabatyale apha emntwaneni no matter ungakanani. Amen. Ndathanda bona lo omhle ohle lapha, noba ungakanani kodwa uThixo naye has got a role to play kwelakhe icala. Ithini eyakhe irole uThixo? Yoba lembewu ityaliweyo kule ngqondo nale nhliziyo yomntwana elilizwi likabani? LikaThixo. Amen. Yena uThixo une responsibility yokuyenza intshule. Siyalazi igama lithi kuntshula, uba isidi igerminate. Okay? Then ibe ikhule, ibe sisithombo, ibe iplant encinci. Then iplant encinci inendlela, awuyeki ukuthelela kuba uthi hayi seyide yaphuma, kodwa you keep on uthelele de yomelele ikwazi ingcambu zayo zide zithini, sithi sink down, sibambelele istem side sikwazi ukuqina, sikwazi ukumelana nemimoya eyomileyo namalanga. Then ude ubone nawe ngokuba ya hey lo muntu useyazazi ngokuba naye uyakholwa, ungumzalwana. Ake ndenze ubungqina obufutshane. I hope unkosikazi azumhlukumeza ubungqina sawubenza. Amen. Thina
Sinabantwana abayi-4. Amen. uThixo wasenza successful kwabathathu, successful ngolona hlobo. Kodwa ndingayimenshina into ethi kwabababini bokuqala kukhona elaxesha kuthiwa abantwana bakwi-teenage stage. Sake saqaphela nami ndabona bathini thena abantwana bebengenamsebenzi ngoba bebeku-Sunday school because besifike sibafaka emotweni sihambe sibheke ecaweni nabo bangene ku-Sunday school. Nasekhaya sifaka u-Sunday school sithethe ngelizwi likaThixo. Kodwa ngoxa sebefika apha ebuthinejeni kwakhona impawu ezingathi ziyavuka. Amen. Yazi sancedwa yintoni? Eyanto yokunkcenkceshela. Ukunkcenkceshela ukuthini? Kukungayeki ukuthetha ngelizwi likabani? Uqede ungayeki ukuthi as a family nithi xa niya ecaweni nihambe nonke. Amen. Bahleli aba bantu be-exposed elizweni likaThixo. Lonto yenza ndisakhumbula nangoku kwakho imvuselelo eyayinkulu elisikisiki. Kuvalwe izikolo. Aba bantwana unina wabo ke ngokusebenza ehadini kwathi ukuthi bazohamba baye le kum. Nami ndabe ndibafuna ndifuna ukumane ndiya nabo pha emvuselelweni. Hayi ke bavele bangabi sandifuna nganto. Bajoyinana noshomi babo. Dawuthi naba bendibuye emsebenzini ndawubuya sebehambile bezihambele ngenyawo bebheke emvuselelweni. Ndandikhona nami ndijamile kubizwa abantu abazokwamkeliswa amandla kaMoya Ngcwele. Hey, ndazibona nazi intombi zami nazo zimile pha. Hey, saxhakamfulwa ngalamandla. Kwathi xoso lolo. Amen. Ukusukela ngoko lonto yestage eyayingathi ifuna ukubaqala yavela yanyamalala. Amen. So uyayibona ke ngokuthi ibaluleke kangakanani lentuba ungatyhafi, ungaphelelwa ngamandla, ungathi xa ubona kungathi kudevelopa omnye umkhwa ongawuqondiyo uvele ube nolaka. Amen. Uatheke. Remember, kaloku ngumntwana wakho lo and usekwi-process yokukhula. Kufuneka lento uyingenisa apha kuye yiba gentle. Khumbula ukutyala, umuntu otyalayo uba gentle xa edila nesithombo. Amen. Neplant esencinci. Hallelujah. So amen. Kwakhona ke lo okugqibela, hayi ke hayi avele liqhawe elavele hluka totally. Sangashukunyiswe kwa into yestage. Hallelujah. Wavele zisuka wavele wayibamba lento. Hayibo unjani lo mntwana? Amen. Avele asixelele ngenye iminute hayi andidli mama. Utheni? Hayi namhlanje ndisenkonzweni. Okay. Amen. Kenye kem kwamba umama wakho kwambuza yima ke ithini prayer item yakho? Amen. Hayi i-prayer item yakhe ilingana naye. Amen. Uthi khona abanye abantwana abandisokolisayo pha esikolweni esifundweni.
ndiyathandazela ukuthi kwenze ndibabethe. Nje irreasonable. Amen. And yi-prayer item enengqondo kuye. Nawe umdala uyayenza onto. Hallelujah. So, amen. Benifunda ke enye indawo pha. Ithi nina boyise. Ndiyacinga uba ipha ku-Ephesians chapter 6 verse 4 baniphazama. Nina boyise ningabacaphukisi abantwana. Amen. Sure. Ngoku xa ichazwa ke ngoku ithi ke into kuqale kwachazwa eqaleni kwathiwa wena mama uyamthobela utata, wena tata uyamthanda umama. Iphinde igqithe andisithetha nge-foundation yenantsika, spiritual foundation yolusapho ekufuneka lukhulise umntwana. Ibe seyigqitha ke ngoku isithi nina bantwana lulamelani abazali benu. Iphinde igqithe ibe seyisithi nina boyise ningabacaphukisi abantwana. Now kube khona umbuzo ngokuba ithena ngoku leyavele yangena esikhaleni ibikade ivakala ngoku ibikade isiza kodwa yavele yathi gqino tata. Yangathi ngoku tata yena andazi ba utheni inqandwa lento apha kuye, makungabi nguye lo ozawucaphukisa ntoni ngoku abantwana. Amen. Kodwa ndiphulaphule kakuhle ke xa bendiyifunda ukuthi lo ungutata uaddresswa ke ngoku as a leader of the family. Amen. Andithi njengoba a leader kwicala lokulawula nokulidisha ifamily nguye. Ithi ke ngolento akanawuthi yena engutata athi sihamba semngquzweni utsho uyazi uba abantwana bakhe bakholwa. Amen. Uyaba inconvenience, uyabacaphukisa, ubenzisa into ngenxa yeposition yoba ekwi-leadership position ekhaya efemelini, abenzise into ebenza bangamandelwa. Amen. Hallelujah. Uyabuza omnye umuntu, hey sote sifunde nina kanti ivesi. Make sifunde phaya kwi-Deuteronomy 6 chapter 6 verse 4 to 9. Xa sizofunda le ndawo soyifunda ndikhala ke siqapheleke ukuthi izinga wena being a parent ozidevote ngalo kuThixo liyathetha. uThixo uhlangabezana nawe ngokwezinga wena ozinikele ngalo. Ukuba uzinikele kwi-level esezantsi, ndithetha kakubi? Amen. Ayakholwa ukholo sinsiwe kodwa hey uThixo akanathemba xa kukho wena kuye ungathi akho mntu.
lento ndibuza uba ndisathetha kakuhle. Amen. Itsho bathandekayo ndithatha incwadi ngoduke. Xa wena i-involvement yakho, i-dedication yakho endlini kabani? kaThixo ikwi-level elow, then kuzoba nzima ukuba ukwazi ukuproducer olu hlobo lomntwana owoyika nothanda uThixo, kuba uThixo uhlangabezana nawe ngokwelevele okuyo. Amen. Hayi make ndiyibeke kanje lento. Yamazi umntwana uyaxakekisa. Yamazi umntwana uyakwazi ba enze izigqebhe izezinto ngokokude emphakathini ukukholwa kwakho kwenyele. Andithi na? Amen. So uThixo uye ke ngoku xa okona wena hands on ekusebenzeleni uThixo sowukhona endlini kaThixo, kokona uThixo aclearisha izinto ezingakuthini, ezingawuphazamisa. Amen. Hallelujah. Now uzobona uba lo mntwana uzokuphazamisa, mandingene ngamandla, makangene umoya wam kulo mntwana ngamandla, amlulamise for the sake yoba lo mkhonzi wam ongumzali kulo mntwana akwazi ukuqhubeka esenza lento ayenzayo endlini kaThixo. Amen. Hallelujah. Kubani ongasinceda sifundele? Yes, inkosi. Verse 4, yiva Israyeli, uYehova uThixo wethu uYehova mnye. Mnye. Yebo bazalwane. uThixo bangaphi? Mnye. That is why thina apha eAFM sithi akakho mnye uThixo ngulo oyi-one. Noba umthandazo wakho uphendule noba akawuphendulanga, kodwa ushiyeka beseba ngaphi? Esemnye. Amen. Amen. Yilento esixabanisa nehlabathi, kuba sime kulento yoThixo obangaphi? Oyi-one. Amen. Amen. Okay, qhubeleka ke. Ngafunda ndihleli phansi mama. Uze umthande uYehova uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke. Not le sound esimane siyenza. Esikolweni kwakukhona into ekuthiwa si-sound. Ansazi ngoku kwayekwa nokuculwa amaculo ayifana nakudala. Amen. I-sound xa kuthiwa kuculwa i-sound, abantwana bane-actions abazenzayo. Bane-actions abazenzayo. Kodwa xa becula ke ngoku Elia kume unantsika ngaphambili. Amen. Kuthiwa lelo naculo ke elo. So ukhona ke eliculo athi abazalwana bonke xeza ngaphambili, hayi nami ndiyamthanda uYesu. Hey. Yo. Amen. Yo andazi uba ngakuthi kuse unguYesu, umani umamamelo le, hayi nami ndiyamthanda uYesu. Yo. Hallelujah. Now uThixo mnye. Okay. Lo Thixo kufuneka simthini? Simthande. Uthando zi-actions. Amen. Aniva. Uthando yintoni? Zi-actions. Ndimthande utasiye sithi ke utata umongameli sithi ngumJay. Ndimthande umJay
ngamanye amaxesha. Amen. Hallelujah. Khona into besike ku-ready, khona into kwayikhuza pha. Kukhona oluthando ekufuneka mhlambi lo muntu wathatha naye yonke imihla. Ye ndiyakuthanda baby, umhle baby, yonke imihla. Ha? Abubuthi bomi. Ndiyaxolisa andi uba ndithetha into engathethwayo ekhapha ndibe ndiqombe nxe komntu waseYield of Grace lo yabhuda ngoku. Amen. Uthando zizenzo. Amen. Aphe kumthandeni uThixo makubonakale nkontoni kuwe izenzo. Kukhona into soze uthi uThixo uyamthanda ungazange umthini umbone. Into ebonisa ukuba uThixo uyamthanda kuluthando olubonakalisa ebantwini. Amen. Oluka ndithetha uthando olrongo. Ndithetha uthando lukaThixo. Same thing. Soze uthi uThixo uyamkhonza ungakwazi ukukhonza abantu. Because uThixo ekumkhonzeni kwethu kusekukhonzeni kwethu obani abantu. Ekumthobeleni kwethu kusekuthobeleleni obani abantu. Amen. Okay? Ithi ke umthande uThixo wakho qhubeleka ma ngenhliziyo yakho yonke. Yes. Nangomphefumulo wakho wonke nangamandla akho onke. That is ngobuwena bonke. La ndawo ithi nangamandla akho onke kulapho kulele khona izenzo zakho. Amen. Yes. Lamazwi ndikuwisela umthetho ngawo namhlanje aze abe senhliziyweni yakho. Yes. Uze uwatsolise konyana bakho. Make ndithanda ke inguqulo lesilungu. Although ndithanda eligama lithi uwatsolise. Amen. Isilungu sithi ebantwaneni bakho. Amen. Abantwana bakho ubafundisa ukuthanda bani? uThixo. Indlela ke obafundisa ngayo yindlela epractical. Hallelujah. Amen. Now ithini ke lento epractical? Xa ubafundisa abantwana bakho ukuthanda uThixo ngoba ufuna babe ngabantu bakaThixo, babe godly. Amen. One, ubafundisa uba endlini kaThixo bangabizi stranger kodwa ibe ngabantu bakhona. Amen. Okay? Then uphinde futhi ubafundise ukuthi awufiki nje endlini kaThixo ube khona kodwa you avail yourself. Amen. Uyazinikezela into ezenziwayo ube nezinto zisebenzayo phaya endlini kabani? That is why kubalulekile ukuthi abantwana. Amen. Hayi nditshaba bakho ube nosuku. Amen. Yo andiyazi noba izawuvala kakuhle nathi. Ube nosuku uthi hayi bantwana bami namhlanje kufuneka kaloku sikhe siyosebenza phaya sikhonzela khona. Amen. Nitsho niphathe amakhuba
niphathe ihalafu ifotsholo zenu nabantwana bakho. Akukho saziso ebesimenyezelwe, kodwa wena wenza isaziso phi kwifamily ebantwaneni bakho. Niphume nguwe, ngutata, ngabantwana. Amen. Xa nifika kule ndawo nikhonzela kuyo, nifike niboleke izitixo, niqale ngaphakathi. Kusetyenzwe ibe ngulo umntwana abe sisixibixibi esebenza naye, esebenza umsebenzi olingana, echola amaphepha, esenza yonke into ekufuneka yenziwe. By that time unento omane uyithetha uthi kaloku uThixo siyamsebenzela ngoba siyamthanda. Awumthandi nawe uThixo? Ndiyamthanda. Amen. Umntwana ueasy umntwana. Then njengoba ethi uyamthanda, then nisebenze, niphume phandle, nigedle izinto ezifuna ukususwa, nincothule ingca ekhula kwindawo ezingafanelekanga. Umntwana abuye ekhathele ethi kwayena, hey, besiyosebenza ecaweni. Because uyatyala. Wenza njani? Uyatyala. Utyala lento yokumthanda uThixo ufuna apha kuye imile. Uyayitsolisa. Amen. Then lo mntwana uzawuthi mhlambi ndenza umzekelo sefuna ukungena ebuthinejeni. Then uqhubeka nalento yoba akumana usiza naye phi enkonzweni. Kungazi kungalomhla uba kuzokhonzwa qha, kodwa nangomhla wenu as a family nizokhonza. Kodwa nizokhonza ngoba ngoku ngamandla wenu, ngoba ufuna lento ityaleke phi apha kubo. Nisebenze nigqibe, niklina amathulusi wenu, nibuye ningene ngaphakathi endlini yecawe, nithandaze, uthandaza naba bantwana. Then bafunde aba bantwana bathini. Xa ukhonza uThixo uyayihoya indawo yokukhonzela. Amen. Uyabafundisa abantwana uthi namhlanje kuzovukela thina ecaweni, sovukela njengoba inkonzo ingena ngo-9, thina ecaweni sofika ngo-8. Amen. Wonke umuntu avuke kulungiswe, ngoba kuthiwe siyo-arrange izitulo, siyobona uba yonke into in order. Athi befika abazalwana bafike zonke into isethapakile kakuhle. Amen. Then lo mntwana ke ngoku uya eqaphela ukuthi tyhini, kuthi ukuthi kubalulekile uba ndingakhonzi ngoba ndimane ndithi ndiyamthanda uYesu nami. Athi sebona uthanda kaye, kodwa athi yena xa isithi ndiyamthanda uYesu, kube khona i-echo efakalayo yokunqwala kuka Holy Spirit. Athi injalo. Amen. Ityalwe ngubani lento? Nguwe. Hallelujah. Amen. Now qhubeke ke mama. Uze uwatsolise konyana bakho, uthethe ngawo ekuhlaleni kwakho endlwini yakho, nasekuhambeni kwakho ngendlela, nasekulaleni kwakho, nasekuvukeni kwakho. Yes. Qhubeleka ma. Uwabophe esandleni sakho abe ngumnqophiso. Mamela. Xa ithi uwabophe esandleni sakho, that is xa uwabophe esandleni sakho uqedane uwabophe nasesandleni sikabani? Somntwana. Kodwa not necessarily ukuwabopha,
kodwa ithetha ukuthi yindlela le othi make sure uba akukho suku lamahala apho kulalwa kungekho nto bayivileyo ethetha ngabani? uThixo. Amen. Amen. Ithi xa iqhubeka noba ungasazoyifunda mama, ithi niwabhale nasemabunzini wenu. Ithi phaa kwi-door frames nibe khona ngamanye amazwi kweli khaya yi-environment ngoku le enento nokwenza nelizwi likabani? LikaThixo. Ekufuneka umntwana abangatshayisa kwi-door frame. I-door frame iyafakaza ithi this is a godly house. Amen. Abangahamba ebheke esangweni esazophumela ko-friend afike esangweni isango lisithi this is a godly home. Amen. So agqibele sebona ukuthi hey eyona nto ibalulekileyo nguThixo lo. Amen. Atsho azinikezele umntwana kodwa i-effort yeyakho. I-effort yekabani? Yakho. Ene njengoba uyenza le effort practically unamaxesha apho wena uhamba uyozivalela wedwa ekamereni ube noThixo nibe nobabini emthandazweni upresenta abantwana bakho ngoba awufuni abantwana bakho babheke esihokweni. Awufuni abantwana bakho babe zi-agents sonke indawo. Amen. Yo umntwana xa ebephumile mhlawumbe ubheke esikolweni xa ebuya uhlala naye phansi uhlangene nantoni namhlanje? Ngubani ufriend wakho esikolweni? Unjani man lo friend wakho? Uthanda ntoni? Amen. Umntwana xa esakhula uopen ngeke ade kufihle lento engekafiki kula age yamaqhinga. Amen. So uma lento uyiqale early akwazi ukudisclose kwanto kuwe uzovele angabe sayeka uThixo asose ancedisane naye nakwela zinga loba ngoku besefanele ukuqalwa ngamaqhinga avele angabe sakwazi uaccommodateka kuye amaqhinga. Kodwa into ekufuneka uyikhumbule yileyo ba ibi effort yakho. Bazalwane bami kuyasetyenzwa. Akukho kwanto ingasetyenzwayo. Njengoba usebenza ukholo nokholo lwakho uyalusebenza. Ulusebenzela uba ukholo lwami malube impumelelo. Malube lukholo olugenuine. Ibe lukholo olwamkelekileyo kubani? kuThixo. So nomntwana wakho uyamsebenza uidentifye izinto kwangelixesha esemncinci ezi-awkward ezibonakalayo ukuthi zizowuphazamisa lento ufuna uba makabe yiyo. Uzinqande ngeli xesha amncinci. Sithi isiXhosa bagotywa bebatsha. Amen. Amen. Okay. Masike sigqithe kuleyo nansika. Khovule khona la ncwadi kaMalaki chapter 2 verse 14 and 15. Malaki chapter 2 verse 14 and 15. Yes.
Funda ke ma. Nithi ke ngani na ngenxa yokuba uYehova ebelingqina phakathi kwakho. Nithi ke ngani na Yes. ngenxa yokuba uYehova ebelingqina phakathi kwakho nomfazi wobutsha bakho lowo umnginizeleyo wena kanti ke lidlelane lakho ngumfazi womnqophiso wakho. Hallelujah. Akubanga khona mnye ukwenzayo oku abe namasalela omoya ke wenza ntoni omnye lowo wafuna imbewu yakwaThixo. Ugcineni ngoko umoya wenu ungamnginizeli umfazi wobutsha bakho. Amen. Now kule ndawo kufundwa kuyo kuboniswa ukuthi ukuze aphume kakuhle umntwana ozoba nobuthixo kuye. Uphuma kakuhle aba bantu batshatileyo xa kungekho ohilisayo. Xa kungekho theni? Ohilisayo. That is, once uba kube khona ohilisayo, njengoba apha ithi uThixo ndaba lingqina ebutsheni benu xana nisenza i-vows. Amen. Nisenzwa uba nibe ngumuntu oyi-one. Kodwa along the way omnye apha kuni wahilizela inkosikazi yakhe. Amen. Now ke ngoku uThixo akakwazi, kuye kungenzeki uba kuproduceke i-offspring, umntwana onenhliziyo yobuthixo. Hallelujah. Amen. Amen. In other words, njengoba apha umprofeti ethetha ikakhulu ukhuza ukuthi la unity yayenziwe through i-vows mighty continue ukuze kukwazi ukuphuma ke ngoku abantwana abanenhliziyo ezinjani, ezinobuthixo. Hallelujah. Amen. Ngamanye amazwi iyaguquka ibe yi-broken family. Once uba ibe yi-broken family, izinto ziyaqala siphume ngenye indlela. Ngoba kaloku abazali enye ye-roles zabo kukuba bayiwalke, bathi walk the talk. Lento bayithethayo ibonakale practically apha kubo. Amen. Hallelujah. Ndake ndathanda istatement esathethwa ngutata uDilata, tata umfundisi osemdala ke ngoku. Wayekade elidisha i-children's ministry kwa-region. Uthi ke ngalomhla uthi ibandla likhula kakhulu through uSunday school more than abantu abavangelwe ngaphandle. Amen. So ithetha ukuthi ke ngokulento wena i-evangelist yokuqala is a parent. Umfundisi efika eshumayela, umvangeli efika eshumayela, sethatha lula. Hallelujah. Amen. Okay. Khona into ekuthiwa okay, noba singayifundanga pha kwiGenesis 18 verse 17 to 19. Phaya
uThixo uthetha noAbraham. Uthi uThixo, ingaba lento ndizoyenza ndizomfihlela na uAbraham? Kuba uAbraham yena ndimonyulile, kuba ezawukwazi ukuba abantwana bakhe abenze babe ngamakholwa, nezizukulwana ezilandela abantwana bakhe nazo zibe nelizwi lam ndinguThixo. So uthi ke ngokuThixo, ndingamfihlela ke uAbraham njengoba ndimonyulile. In other words, ithi ke lento apha kuthi xa ufunda la ndawo, okay, kuthi ukuthi uThixo kwasekuqaleni ekumbizeni kwakhe uAbraham wa-identifya i-character yoba uzoba nayo i-ability yokudlulisela ivangeli kwi-next generation. Amen. So andithi ke now nawe uThixo unokukuhoya kwizinga elingentla ukuba unayo la nhliziyo yoba abantwana bam mabangathini, mabangabi ngamahedeni, mabangadliwa lilizwe, kodwa they must become godly, babe nenhliziyo yobuThixo. Hallelujah. Sesoyithandazeni. Now, amen. Siphinde singene nje kwindawo ethi parental role and responsibility. Uxanduva. Sitheke uxanduva lakho njengomzali, kufuneka wenze imodeling ye Christ-like behavior. Ngamanye amazwi apha ekhaya yiba likholwa. Hey, make ndiyitsho le nto. Kukhona abazalwana very trustworthy, very good, abe kwi atmosphere yasecaweni, and they work hard. Hey, kodwa kokuyofika ekhaya, uyofika phi? Ekhaya. Xa uyofika ekhaya, it's a totally different story. Kuqhaqhathekiswa wena tata welikhaya, kuqhaqhathekiswa wena mama welikhaya. Hey, kukwa survival of the fittest. Xa sowufika phi? Ekhaya. Amen. Alikho ngoku la atmosphere ebikade iphaya ecaweni, akusekho nevumba layo. That is, abazali abakwazi ngoku ukuyimodela lento phambi kwabantwana. Yo, hayi nina ni right noko ningcono nikasibone nto. Yazi noba mna ndenziwa mhlawumbi kuba sendibukhulaha. Yo, amen. So qiniseka man uba ekhaya kunala atmosphere okwakuphela komoya wokukholwa. Amen. Ingaba ithi ke lonto abantwana mabakutsalele ngamadevu? Hayi.
hayi kaloku bazalwane wam uku-effecta i-discipline inyathelo lokuqala uku-effecta i-discipline ebantwaneni kukuba teacher bazi u-right no-wrong. Amen. And njengoba uba teacher unalo ixesha, akekho nomnye umzali ongenalo ixesha. Awuyaphazama othi anaxesha noba ungunesi usebenza ebusuku. Amen. Kodwa ixesha unjani? Unalo. Uya-offer pha. Amen. And ulalo uphinde uthini? Uvuke. Hallelujah. Noba usebenza phi. So ithi ke ngokulento uyayi-instilla apha ebantwaneni i-behavior right. Bayazi. Amen. Dike phaya kweyandawo sikuyo yasemathwebu sakhe kuyo, dahlutshwa kukubona abantwana beminye imizi bayo. Uba uzawudibana naye endleleni uthula umnqwazi engekasondele kwaseca kwakho. Amen. Athe ezogqitha eca kwakho abethi molweni tata. Amen. Agqithe abone uba uyivulile igephu abuyisele ntoni? Umnqwazi wakhe. Yo, that yo, what a display of good behavior. Amen. Yo, kangangoba phakathi kwabantwana ndiye ndasikelelwa kulo nyaka kwaba khona abangomakhelwane abenza kanye lento abaqeshwayo. That yo bendivele ndibawisela lento, ndiyababuka buka ke ngoku omnye kwaba bantwana wakhila indlu kwabo. That yo, what a blessing. Amen. So umzali akakholwa, no, uyakholwa akasindiswanga. Amen. So ithini ke ithetha ukuthi lo mzali akavelanga umntwana wazicingele yanto, utitshiwe. Thina ke soyiswa yini ukuba sibatitshe abantwana bethu, sibatitshe imbeko, sibatitshe ilizwi likaThixo, sibatitshe ukuhlonipha, silwe kube mdakisali singafuni nabantwana bethu. Amen. Yo, ebusuku singalali bathi abantu belele wena usemthandazweni uthi yo Thixo andifuni ubabize ngamagama. uThixo akhathazeke eva lamagama abantwana ubabiza ngawe emthandazweni. Amen. Ithi lento ungabakhulisa kanjani abantwana babe ngabantu abanenhliziyo enobuthixo. Hallelujah. Amen. Sendizokwehla kule ndawo sothandaza. Now ukuba umntwana wakho uyamthanda, esona sipho sikhulu ongamenzela sona ngaphandle kokumthengela ibhayisekile, ngaphandle kokumthengela kukhona abanye bathengela imoto. Amen. Kodwa esona sipho sikhulu ongamenzela sona kukuba umnikile ifa lokukholwa. Then ngalo xa wenza lonto kwa umzi wakho lo, uyazi ukuthi noma kufikelela ixesha lokufa, ufa unoxolo ngaphakathi kwakho. Amen. Uthi uSimeon owayisikelela uYesu
uthi akumbeka ezandleni zakho athi uyamndulula ngoku umkhonzi wakho enoxolo. Yazi abantwana, benza umzali afe engenaxolo ngokwebesindisiwe for so many years. Kodwa xa sekufika imihla yokufa abangajonga abantwana bakhe abone ukuthi lo mzi lo kusukela namhlanje njengoba ndisifa namhlanje uphelile. Noba ubuyimention enjani, noba ubunezitezi, une-pavings ezivela macala onke, kodwa ufile. Amen. Amen. Sathandaza abathandekayo. Hallelujah. uYesu ngenye imini ndikhala siyibone ivalue yomntwana. uYesu ngenye imini bayabuza abafundi, Nkosi, kowuphi umuntu omkhulu ebukumkanini bakho? Amen. uYesu angasibasokolisi xa ezobaphendula, athathe umntwana afike amise phambi kwabo athi ngonjenga lo mntwana is the greatest in the kingdom of God. Why? Because umntwana akana grudge. Umntwana akafuni positions zasemhlabeni. Ufuna uba ngumongameli, ndilwela uba ngumongameli. Sunduza lo mongameli sekhona. But a child ayikho loo nto. Umntwana noba uzompanisha uavailable. Amen. Uyasubmita uba umpanishe. And akakubambela igqubu ngaloo nto. Umpanishe umbethe ngoko alile, but uphinda thini abuyele kuwe. Amen. And abe ready ubaphinda umnike further instructions. Amen. So umntwana, hallelujah, akanabukraka ngaphakathi kwakhe. Hallelujah. Uthi ke ngonjenga lo mntwana. So masibakheni abantwana bethu bazalwana, sibakhele ubukumkani bukaThixo ukuze ikamva labo liqhakaze, nekamva lakho nditsho noba songasekho kodwa liqhakaze. Amen. Uyazi umzali xa ebe successful ekumakheni umntwana, engasekho kushiyeka kuthethwa ngaye ngenxa yabantwana bakhe. Amen. Cela siphakameni. Sizawuthandaza ke. Sacela utata umfundisi Mtshangase uzawusithandazela. Noba i-leadership yalapha ebandleni ithe make kuthethwe ngesisihloko, kodwa zingqondweni zethu ngeke silibale, ngeke sibe ngathi asazi uba siphila ngexesha eli-difficult apho abantwana bazezona targets zongendawo. Usathana uba raider ezikolweni, aba raider ezitratweni, akukho nto angayenziyo. Ubanika i-drugs, uyababulala all together. Wenza ngendlela ngawonke amandla nawo to destroy
destroy ifuture yabantwana. Kodwa noma kunjalo thina sinokuphela amandla, kufuneka thina siye sabhinqa omfutshane. Ithetha ukuthi lento kufuneka thina sinyusele izinga lokuthandaza, ngoba yonke lento ukuze sikwazi ukuyenza ngokugqibeleleyo kuxa sibhinqele phezulu kwelokuthandaza icala. Amen. Sisinikele ekuthandazeni. Thixo simcenge uThixo phaya kuThixo. uThixo bangathi uva izwi lakho emthandazweni, awuyeki. Abangathi uThixo uba zikhona ivrandi athi make ndiphume ndibheke evrandini, athi sesevrandini eve ilizwi likabani elakho emthandazweni. Ubiza ngabantwana bakho, ubabiza bangadliwa ngumhlaba, bangadliwa lutshaba. Haleluya. Njengoba sithetha nje, kungenzeka kuthi kanti ukhona one-challenge ngabantwana. Hey, yenzeka bathandekayo, hayi kuyenzeka. Xa seluthe utshaba lwamwina umntwana wangakulo, ujika umntwana abelutshaba kuwe, awuphindi ube sakwazi ukulala. Uthi ngokulele, amen, ingqondo yakho iyazamazamisa, icinga ngalomntwana ba kanti Thixo ndenzani? Yini madoda umntana wam? Akukho sipho sihle esegqitha bani umntwana. Ela utata uFundisa uNtshangase azothandaza egameni elihle lenkosi yethu Yesu. Alikho igama, alikho igama elihle alikho igama, alikho igama elihle alikho igama, alikho
uthandaza uthi utata abefundisa apha uvuke ivesi Proverbs chapter 22 verse number 6 fundisa umntwana ngendlela efanele umntwana neyokuthi noba semkhulu angesuki kuyo ithethe ukuthi into ebalulekileyo xa singabazalwane uba sifuna ukukhulisa okanye noba siveze uhlobo lwabantu abazoba nesimilo sobuthixo kudinga uba sithini sibafundise akuphelelanga apho kodwa kudingeka ntoni uba sithandaze. That is why nanguvuka le ngoba alikho elinye igama lilolodwa elinikwe igunya phi emazulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba alikho elinye lisindisayo ngelika Yesu lona lodwa qha. Ngicela ukuthandaza ke ngoxa ndizothandaza kuyo yonke lento besifundiswa apha i-challenge odibana nazo ukhulisa abantwana zomzekelo ngoku siyabona kune young couples esikhoyo apha kunabantu bonke abanye banengxaki zokuhlushwa ngabantwana ngoba eyona ndlela i-right kuthiwa fundisa umntwana ngendlela efana nomntwana niyakumenza noba semkhulu angesuke kuyo ngamanye amazwi kusho ukuthi kubalekile ukufundisa umntwana ngathi ngezwi likaThixo. Ngicela ukuthandaza ke uba ukhona abantu abakhona ngasebebalekile beze ngaphambili abathi Nkosi ndincede undinike inhliziyo elumkileyo yokuba ndikwazi ukufundisa abantwana bami noba ungumakhulu fundisa abazukulwana bami ndifuna ukufundisa uhlobo lwabantu abazokoyika uThixo ndifuna ukukhulisa. Yakhumbula xa ndizoshada lathi angeke mna ndizalela uSathane kuba ndifumene imbewu right ndisengumuntu omsha othakasatha khaya yalabasatha sizothandaza lithakasanda yalabasatha otata abefundisi bonke nje ba litha ngicela bebeze front asizothandaza lithokola basanda yalabasitha lithakasatha khasi phakamisa izandla sonke moyele bisasa siyathandaza sonke lithakasanda yala babebeka izandla bethokosanda yalabasitha khaya yalabasitha lithokosatha kasiyathandaza moyele bisitho khoya labasatha lithakala losatha kasala basitha moya oyingcwele mola basatha lithakasatha litha mola babasitha khaya labasatha. Sifuna ukukhulisa uhlobo lwabantu abazokhonza izizukulwane esisabona ngoPetros wathi ulinani usisizwe esenyuluweyo luluhlanga olunyuluweyo lisisizwe esenqoba litha lishata kasaya ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha kuyenzeka nawe vula umlomo wakho uthandaza phezu kwakho nawe uyathandaza uyababiza abantwana bakho ngamagama abo uyababiza abantwana bakho ngamagama abo uyakholwa uvule inhliziyo yakho ukuthi kwenzeka lento uThixo ayithandayo ukuze kwenzeke izwi alithethileyo ngoba izwi alithethileyo leli uThixo alibhalileyo intando yakhe uthi makwenziwe intando yami emhlabeni nje bisenzo emazulwini moya iphathwe ngobungcwele igama lakhe mosatha kasatha khala basitha lithokoyo lobo satha ithakasana yala basitha yasatha kaya la basitha yala basatha siyathandaza sonke ithakasana yala basitha ithakasana kasatha ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha siyabonga bongcwele lungile wena wedwa hlali ngasakunene koThixo lina basatha khaya labasitha laba bantwana bakho Jehova lindo basatha khaya labasaya bosatha khaya labasitha ngegama lika Yesu waseNazaretha Yesu Kristu mola basatha Jesus name. Sibethele umungcwele izandla phezulu kwenhloko zethu kakhulu moya labasatha uyafika kum njengangoku uba makuze abantwana bonke abantwana Sunday school wonke eze ngaphambili kodwa befundisi babeka izandla phezulu kwabo mola basatha kasatha abantwana bonke Sunday school wonke nama teenager
Usata kasanda. Lito kosala basita. Luta kalaba basita. Ole besita kolo bosaya. Ola basata ka. Siyathandaza abazali siphakamisa izandla siyathandaza siyeke. Ukuze abantwana bethu Thixo abasebekhona. Lembewu ityaleke kwenzeke lento uThixo ayifunayo. Mola basanda yalaba sitha. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha siyabonga moyingcwele nabantwana Thixo namandla uthi bavumelene abantwana beze kum kuba ukumkani bukaThixo baba njengabantwana. Siyathandaza moyingcwele isandla sakho sibe phezukwabo ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha kuyenzeka Thixo wethu izwi lakho olithethileyo kuyenzeka. Uthena moyingcwele khona into ekunqabelayo kuko kuwe Thixo namandla kuyenzeka ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Kristu Jesu moya oyingcwele banika ubulumko. Vula ingqondo zabo nasesikolweni Thixo namakhalima lokuhlobo lamademoni alinokuphazamisana nabo Thixo namandla ngwijeni yabo yokukholwa ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siyakholwa Thixo wethu linamandla libukhali ngaphezu kwamakele asikanhlangothi imbini izwi lakho Thixo namandla onke lihlukanisa umphefumulo nomoya moyingcwele liqophoze ethanjeni gwebe incingane zomuntu bancede Thixo namandla abantwana bethu bafihle esandleni sakho esinamandla. Sathana ngabachukumisi ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siyakholwa Thixo namandla ukwenzile oku uyakwenza egameni lika Kristu Jesu uzoqhubeka nokukwenza ubafihla esandla sakho esinamandla. In Jesus mighty name we pray. Sibethele umoyingcwele izandla kakhulu Jesus. Sibuyele endaweni zethu. Uba kukhona umuntu ongazange amamkela uYesu angasiphamisa isandla sakhe kule ndawo kuyo. Amkela uYesu. Uba kukhona umuntu ongazange amamkela uYesu. Di chance yakho nawe ungaphakamisa isandla sakho. Ukuqala ubulumko kuya ubani uYehova. Praise the Lord. Sibethele umoyingcwele izandla. Praise the Lord.